א הוראה בחיי יום יום. הי וואנט משיח. שטייט דאך אין דערויף דער טעם אז וויבאלד אז תורת אמת זאגט אז דאס איז כנגד תמידים איז א סימן אז א ישראל וואס ער איז מתפלל די תפילה שכנגד תמיד של שחר אז איז ער מקריב א תמיד של שחר באמת. אף על פי וואס בזמן שבית המקדש היה קיים האט ער דאס ניט געקאנט טאן און נאכמער ער האט דאס גארניט געטארט טאן, ער האט געמוזט אויפגעבן א טייל פון דער ארבעט, פארלאזן זיך, און בעיקר ארבעט גאר איז גאר געווען על ידי הכהנים, וכמבואר בארוכה די פרטי הלכה שבדבר, איז זאגט מען אויף דערויף קלקלתם זוהי תקנתם. אז די קלקלה וואס מען קען ניט מקריב זיין דעם תמיד כפשוטו, דערפון איז ארויס א תקנה אז מען האט געגעבן א אידן א כח אז ער קען זיין א כהן און א לוי און א ישראל, און דאס ווערט אויפגעטאן אט דאס וואס ער האט אויפגעטאן בזמן שבית המקדש היה קיים, דער ענין פון דעם תמיד של שחר אדער תמיד של ערבית. און בלשון הכתוב ונשלמה פרים שפתינו איז דאך ונשלמה האט זיך די ביידע טייטשן וואס ביידע זענען דאך אמת, אז ניט נאר ער באצאלט נאר אויכעט פון לשון שלימות. אט די גאנצע שלימות וואס ס'קען זיין בזמן שאין בית המקדש קיים, האט ער דורך דערויף וואס א ישראל זאגט די גאנצע תפילה, ועל דרך זה א לוי זאגט די גאנצע תפילה, אף על פי וואס בשעת ס'איז געווען שנים כסדרן בשלימותם, האט דאס ניט געקאנט זיין, ער האט געדארפט אנקומען צו א צווייטן און צו א דריטן ולכמה וכמה. וואס דאס איז כאמור די דאס איז א עילוי גדול און א מעלה הכי גדולה.